Cześć, nazywam się Maksim Ponomarenko i jestem twórcą polsko-kazachstańskiej inicjatywy kulturowej Bosara – miejsce spotkania kultur. A dzisiaj razem z moją koleżanką, nauczycielką języka polskiego Agnieszką Jermołowicz bierzemy udział w akcji Narodowe Czytanie 2025. Jan Kochanowski o żywocie ludzkim. Fraszki to wszystko, cokolwiek myślimy. Fraszki to wszystko, cokolwiek czynimy. Nie masz na świecie żadnej pewnej rzeczy. Próżno tu człowiek ma coś mieć na pieczy. Zacność, uroda, moc, pieniądze, sława, wszystko to minie, jako polna trawa. Naśmiawszy się nam i naszym porządkom, wemkną nas w meszek, jako czynią łądką. Narodowe czytanie z Bosaha. Panna druga. To moja największa wada, że tancuję bardzo rada. Powiedzcież mi, mame sąsiady, jest tu która bez tej wady? Wszystki mi się uśmiechacie, podobno ze mną trzymacie. Postępujmyż tedy krokiem, aleć nie masz jako skokiem. Skokiem taniec najsnadniejszy, a tym jeszcze pochodniejszy, kiedy w bęben przybijają, same nogi prawie drgają. Teraz masz czas, umiesz lico, mój nadobny bębenico. Wszystka tu wieś siedzi w koło, a w pośrodku samo czoło. Żeby też tu ta nie była, która twemu sercu miła. Każesz li wierzyć będziemy, aleć insze rozumiemy. Pomóż oto dobrej rzeczy, a nasz taniec miej na pieczy. Owa najdziesz i w tym rzędzie, co ci za wszystki plama będzie. Ja się nie umiem frasować, toż radzę drugim zachować, bo w trosce człowiek zgrzybnieje pierwej, niż się sam spodzieje. Ale gdzie dobra myśl płuży, tam i zdrowie lepiej służy. A choć drugi zajdzie w lata, tak on ujdzie za swata. Za mną, piękne koło, opiewając mi wesoło. A ty się czuj, czyja kolej, nie masz li mię wydać wolej?